Aujourd'hui, une petite vidéo sur les machines à laver. J'ai fait une bêtise. Quand on achète une machine neuve, il y a des fixations derrière pour bloquer le tambour. Si on ne les enlève pas, c'est la catastrophe. Donc, toujours vérifier s'il faut enlever les vis. Donc, on enlève les vis. Là, alors, il y a une vis là, une vis de l'autre côté, une en haut, une là. Du coup, les vis sont là, on fait le test. Mais c'est magnifique, ça bouge presque plus. Ah, c'est bon. Tip top. Ça vous aurait peut-être appris quelque chose.